Serbisyo Pugad sa Bacolod. Gikan sa News Center sa Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sang Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dev nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo news team. Sa ato nagapanguna ang mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, Negros Occidental naka-record sang 140 kabagong kaso sang COVID-19 kahapon nga adlaw. Selebrasyon sa San Juan de Bautista ginapasuspend ni Mayor Linardia. Sa balita national, swab test sa fully vaccinated Pinoy nga nagasulod sa pungsod, ginapakakas ang DOH. Tatlo ka senaryo sa SONA ni Presidente Duterte ginatun-ana. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugumahin sang Western Visayas. Karong adlaw Lunes, Hunyo 21, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sila. Okay, alright. Sige, good morning mga ka-aksyon. Happy Monday, good. Sa mga nag-upod sa akon, subong nga aga sa akon. Sa amon ni Boy Duran. Good morning, Action Boy! Kay Ma'am Maria Luisa Melos. Ma'am Luing, thank you so much gid sa money ha. Nagatagid yung hapon si Ma'am Luing money, Action Boy. Ha nga? Tinggaan niya kuya man eh. Sang Sabado siguro. Sa Sabado? Okay, pag-abot ko sang Sunday, may mani na sa tubangan. Ay, balayran mo to, guro. Oh, gari. Basi, gali no, sorry. Kasi balayran ko to. Kaya wala ko bika kapasakop to order. Kasi may bilin pa ko blagamay. Ginsakop na action Eden. Ginsakop ya ko bakal. Sakop ka bakal. Okay. Thank you Actually, so much. nabayad ako. Woo! Sure ka? Ikaw nagbayad? Okay. Thank you so much, Action Boy. So, hindi ka magpasalamat, ibayran yung ina. ay, hindi ako may balara kasi ako 150. So, 70 na lang. So, dito nagsuptan na. Alakalain doors. Sige, Good morning, mahal kay Masito Fago. Kaya Baryogare. Good morning, dra sa may Pandanon DSB. Uy, matugnaw. Gini sa kay Dri sa aton, matugnaw, Action Boy mo. Sige So, lang kay Didma, masyar how ko to, much more dito sa DSB? Gusto mo dito kita masyar, overnight ito, ha? Wala kay do. Ay. Sa dason bulan daan ko no do may gamay kita nga. Balala na ako na dogit man. Sa sumbulan may gamay kita nga daw gamugamo. Lain sang gamugamo. Efraim Maruz, good morning. Uy, nagbakal ko to kagabi bay sila sang sa Manok? lechon manok. Sa Salis Di Lechon. ba mo ni si Sir Efraim Maroso. Di na sa Sumag, nabakal ka? Yes. Why mo ito makita siya? Wala ko siya nakita. Kaya why ka man namangkot, guro nga ari di si... Why man, nagbakal ka lang yan. Gali o mo. Guys, Suzette Alunan, good morning man. Jack Pinonggan, good morning. Kay Ed Pregua, good Ay, morning.
Mga kagakap. Si Cap. ABC galing. President siya nga Isabela Ayun, na. Dumalipat pa ako kay Cap. Kaya doon kahubin di siya nga profile picture, oh. Gali ka, Birthday na si Cap ya, Ed Preg. Ay, nakamotor siya. Nakamotor siya, ho. Di ubin naman na si Cap. Ang tawag ka doon banking-banking. Di kay ubin pa man na si Cap Ed Pregwa. Oo. Di hubin pag siya doon 12 years old. Good morning lang da, Cap Ed Pregwa. Kay Tia Kim Iriman, good morning man. Happy birthday ko no kay tito niya, Roel, Aksyon Boy. Sige, happy birthday, Ruel. Tito ni Atia. Si ikaw naman, Aksyon Boy. Go. Sakay Martin Aliling, Mang Agaman, Melvin Abdo, Mang Buntag. Happy Monday, watching live from Barangay Malingen, Bago City. Sakay Larry Rico, si Melvin kasi Larry, puro ni pangapi mo, pangapi man sa kapihan ni Lani, si Larry, nan. Jan Vicente, sa Himamaylan City kuno sa pamilya niya sa Barangay Carabalan, Vicente family, no? Sakay, Miss Jinky Dialagdon, good morning dira sa imo. Good morning man kuno kay Mr. Beboy Villasor, sa mama kag Papa Joe kag Lolita, sa mga utod si Jenally, Jane kag sa mga amiga niya si Alma Oligon, si Rela Samar Aguilion, Mikey Montilla, Bonbon Bicos sang Ottawa, Canada. Kag si Melanie Rihon, maing aga. Alex Fantes, kag kay Chinsay Gaitan, watching from Pasig City. Si Mario Bacao Coirad, good morning man sa imo. Robert Roma, Lito Dayap sa Barangay Punta Taytay. Chona Cordero from Purok Sam Village, no? Kay Gracia Hareta, kay Julius Dra, kay Aya, good morning. Kay Robert Roma, sige ka hagan na pangapi. No, belated happy Father's Day man sa tanan nga mga miyembro blasang Energy Fans Club. Belated happy birthday, belated Happy Father's Day. Happy Father's Day. Kag Ma'am Vanessa Mayo, where were you last night? No kapiyan ni. Okay. Sila. Nangabog siya, Ma'am Van. Kalay. Standby na sa aton mga balita lokal. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:13. Sa detalye na sa ato nagapanguna ng mga balita lokal. Nakarecord sa dugang 634 kamabago kaso sa COVID-19 ang Western Visayas. Nga nagdala sa kabilugan nga 60,178 kakumpirmado ang kaso. May pinakamadamong nga bago kaso sa COVID-19 ang probinsya sa Negros Occidental nga may 144. 115 naman sa probinsya sa Iloilo kag 109 sa probinsya sa Aklan. Ang siyudad sa Iloilo may 79 kag mga bago kaso sa COVID-19, 66 sa probinsya sa Capiz, 65 sa siyudad sa Bacolod, 43 sa probinsya sa Antique kag napulo sa probinsya sa Guimaras. Nakarecord naman sa 405 ka mabago nga nag-ayo sa balatian diri sa Western Visayas. Permado na ni Bacolod City Mayor Evelio Lenadia ang mando sa suspension sa tradisyonal na selebrasyon sa kapiyastahan ni San Juan de Bautista sa Hunyo 24. Base sa Executive Order No. 32, gindumilian ang may excursion, picnics, revelries o kung anuman nga social gathering sa among adlaw. Dugang pa ginadumilian man ang basyahanay sa tubig sa pampubliko nga lugar, dalanon sidewalk, simbahan o kon sa ginatrabahuan. Ginadumilian man ang pagtilipon sa pampubliko nga lugar, kalakip na sa mga beaches. Bisan nga may ginkasugtan na nga magsira ang mga resort kag beaches sa siyudad sa Bacolod, magapatigan sa gihapon sa istrikto nga monitoring ang Bacolod City RRMO upod ang kapulisan sa sining nga lugar sa sining pagsaulog sa kapestahan ni San Juan de Bautista. Suno kay Executive Assistant Joe Marie Vargas, ang cluster head sa City RRMO, magluwas nga magsasira ang mga beaches. Inalantaw sining nga jutay ang mga tao ang mapadulong sa mga lugar kaangay sang suba bangod sa San Juan nga kapestahan ang natupa sa adlaw nga may opisina. Duha man ni Vargas ang pagsapol ni Mayor Bing Lenadia kasi mga negosyante ang dako nga bulig sa kampanya kontra COVID-19, partikular na sa extraction teams ng CDRRMO nga adlaw-adlaw nagalibot para magkuha sa mga COVID-19 positive.
Ginpahayag naman ni Vargas nga duha ka team ay idugang sa extraction team sa tuyo nga makapahuway ang iban nga frontliners. Ay isa ka team ang ginalakipan sa 3 ka mga persona nga ginalakipan sa driver kag duha ka personnel. Na-recover sa Bacolod City Police Office City Drug Enforcement Unit ang kapin 200,000 ka pesos nga balor sa ginasuspetsuhan shabu sa bypass operation kahapon sa hapon sa Purok Tutong 4, Barangay Felisa, Siyudad sang Bacolod. Ang naresto ang ginkilala kay Ronel Balakwit alias Beboy Buang, 25 anyos, kag residente sa among lugar. Na-recover sa motoridad ang 8 ka plastic sachets ang ginasuspetsuhan shabu nga may ginabulubanta 27 gramos ang kabugaton. Preso karon si Balakwit sa custodial facility sa Police Station 10 para sa nagakaigo nga disposisyon. Nagpalambot naman sa pagpagigunong ang Department of Education Division of Sagay sa pamilya kag himata sang manunudlo kag yes nga banang ginluthang patay sa Huwebes ang gabi sa Purok Diot, Barangay Mulocabo, Siyudad sa Sagay. Sa ginpagawa nga official statement sang DepEd Sagay nga permado ni Assistant Schools Division Superintendent Arlene Bermejo, ginpahayag sa mga manunudlo ay nakasubo sa pagtaliwan ni Mrs. Melanie Desamparado nga isa ka manunudlo sang Mulocabo Integrated School. Nagapanawagan naman sa hustisya ang DepEd Sagay sa kamatayon sang kaupo nila sa serbisyo. Nagahinyo naman ang mga manunudlo sang bulig sa publiko pagi sa pagpangamuyo. Ginaproseso na sa Department of Social Services and Development kung DSSD Bacolod ang bulig pinansyal sa manasunugan sa Purok Riverside, Barangay Bata, Siyudad sang Bacolod. Sa interview sa Aksyon Radio, ginpayag ni punong Barangay Lito Abaring 10,000 pesos ang ihatag sa tag-iya sa mga natupok ng puloy-an, samtang 5,000 pesos naman sa partially damaged. Dugang pa ni Abaring nagapabilin sa yapon sa gym sang barangay mga napektuhan nga pamilya. Las 10:58 sa aga Hunyo 18 sa una nga nagtuhaw ang kalayo sa puloy-an ni Ivy Zulweta. Suno kay Abaring nga base sa records ng DSSD, 16 ka puloy-an na napektuhan sa sunog. Plano man sang barangay nga maghatag sang kaugalingon nga bulig. Swab test sa fully vaccinated nga mga Pinoy nga magasulod sa pungsod ginapakakas ang DOH. Samtang 3 ka senaryo sa zona ni Presidente Duterte ang ginatunan sa karon. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sa mga aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Ag sa aton mga ka-aksyon nga nagapangita sa habon nga epektibo, garantisado kag wala sang preserbatibo. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Yes, sa aton dira nga mga kaibigan, kaibigan. Sa kay LC Amonoy, maing aga dira. Kay Vicente Similiano, morning man sa imo dira sa may check-in hotel bla. Ara kadagali nakita ko da ang imo pisto no. Juvie Monares,
Kag kay Norman Aujero Diolaso. Maing agaman. Alex Fuentes, Raydan Velasco. Kay Karen Espinosa. Kag kay Cory Vidaha. Good morning dito sa imo. DJ Kuya Arcoyo Ribatado Jeffrey. Sige. Kay Eileen Rojo. Tamyaw naman si Chona. Nga gamon ito subong sa Agisan. Maing aga si kay Nanay Chona ni Eileen Rojo. Sa Agisan. Jazel Castro. Kay Rebecca Medalya. May naagalak no kay Tatay Tutong. Gamatik adlaw. Belated Happy Father's Day. Tatay Tutong. Halin kay Rebecca Medalya. Arman Regalado. Kay Nonoy Andano. Good morning dira sa imo. No? Kay dugay na utang ko. Si Sir Tope na. Good morning dira. No? Hindi ka nagalin. Hindi ka nagalin. Secret! Rochelle Fulgencio Susana. Good morning, alin kay Ray Varioga. Anjo Ilicaniel. Ange, good morning dira. Oh, si Anjo, kilala na kami niya. Friend. Belated happy birthday. Belated ba? Happy Father's Day, Guru Ansa. Kaya kin-greet ako belated happy birthday. Tido kadugay na gito isang birthday ko. 5 months ago. Manog birthday naman ko liwat. So advance. Good morning there, Angie. Belated happy Father's Day kay Dar. No? Merly Gonzaga, good morning man. Aksyon boy, siling ni Mama Vanessa, siling ni Doc nga if you live close to us, no, he'll pick you up and give you a boat ride on our race boat down by Mississippi River. OMG. OMG. Timbasa ko lang yung OMG. Super fast and fun, Action Boy. Ay, tani, no? Sana all. May panis lang mo, may speedboat ni Slaguro, no? Of course. Amo ng race boat, ang ilang speedboat. Sige lang, mabana. Time will tell. Both time will tell. Kasi makakita na yung kami Doc Matt Mayo. No? Sige lang. Thank him for me, Miss Van. No? Kay kano mo body kung dito siya mo, I have a body in Minnesota. Kabalo na kami. Lingad pa. Kalain do. Ada Carol Montoya, good morning. Angel Ski Regala sa Barangay Udyong, Moises Padilla. Happy Father's Day kuno sa akon ano yan siya? Na yan siguro. Jelson Regala. Basi Amaya way takbalo. Basi. Yeah. Sa akon na lang kuno mo. Kulang na kasi dali-dali siguro para mabasa mo. Russell Gomez kagay Zay Kranika Orsena. Okay, sige, okay Okay. Okay ka lang? AJ Laho. Rodney Villanueva, good morning man. Dira sa H-Mom Medical Specialty Center sa mga doctors nila, mga nurses, staff sa of course, si asawa nga si Carol. Hindi si Carol Montoya, man niya si Carol nga asawa ni Ronnie. Ano? Kasi adwa kabata nga si Ron Daniel kag iban pa. Muna plano kay siya bata. Iba niya pang mga constituents. Kalain. Si tito mo, Alex Montesa, na absent ako. Ha? Si tito mo, Alex Montesa. Ara na siya, gay-post lang siya doon. Dali lang. Kay Sir Milili Uligo, Action Boy, good morning. And kay, sino ka, ni Kagawad Milagros Alit. Kaya message siya, Action Boy, got chat, gid siya nga. Nagapamati siya sa atin. Good morning, Kagawad Milagros Alit. Sang nagligad, di ka nag-tree planting kami. Galing kayo ang mga taga-Bacolod, doon na lang upod anay. Para nga ma-observe ang social distancing. So, ay nakaupo Away siya kaupo. Sila yung mga taga-Bacolod sa Parole Probation Office. So, kamuya nga sa bago? Hindi, sa kwan kami. Ako yung kay Bacolod, mga kaputi. President ko yan mo. President ko yan. President ko yan. So, naglakati ko to yan sa Minoyan. Ay, may agad na kay Kapitan Eric Espinosa sa Minoyan. Oy, Kap, good morning. Good morning. Kay Kapitan Teresita Viñas, dira sa may Talutog, Barangay Talutog. Mursya magyapon. Mursya. Kung makakadto sa Talutog, pakita si Kapitan, iambal mo na, tune of the night kita, ha? Sige. Siya na bala si mo.
Sure ka to nga, laya ka na limta na. Ay, sus. Hindi na. Kaya hindi kayo membro ko na si Kapitan. President na siya. President ako ya. President. Pa lang siya. President ka sa ano. President sa Parole and Probation Office. Sa VPA. Na? Sige. Karoon gali maninoy ko koron na happy wedding. Ano na? Tsakto ng panamyaw. Happy wedding or... congratulations and best wishes. Yes, congratulations and best wishes sa ako ni Hada kag ihado si Rosmark di palubos kay si Rita May. Sa di na. Di naman, mas makadto ka. Uy, syempre madala lang madaan sa microwavable yung mga surudlan. Dala ka ron sa Kami kwan. natin sa camera yung panulis sa onta para may obra si JF. Ano? Onta yung mga barong. Nda sa kwan nda ka ron sa Benjamin Hall. Wow. Benjamin. Benjamin Hall. Bongge. So maninoy ka naman gali. May lang kay hindi ano. Hindi virtual? Hindi ano. Ano? Hindi bala. Ni Old Rose. Hindi. Ako Old Rose. Problema. Yara, kaya kompleto. Kaya tanan niya color. Pili ko ako dyan ba? Suggest ko si mo. Kompletohon mo na lang tanan niya color. Color. Damo pa kung mga daan mo, no? Ikaw. Ang gapila pa bala. Si Eden. One down pa lang bala. One down pa lang eh. Ikaw, si Aksyon Eden. Si May anong pa. Marnie. Damo pa kamo no, si Jan, si JM, Si JM. Dale, si Ann. Happy Father's Day, gali kay JM, Action Boy. Kag-advance Happy Father's Day sa kay JM. Advance na iya. In the future, bla. Ama siya sa iya nga, in the future, bala. At ano na yan, belated Happy Father's Day, kay tungod, ama siya sa iya mga isda. Sa kabataan na isda. Kita ko ito isda na doon. Doon puyo na si JR sa katuyo, ho. Si Alex, kung naman balimamban, nagkuhan gali, nagkumpanyar sa iya pakaisa. Nga inuglubong na. Ilubong, okay. subong, ilubong. Oo, Atong subong. sino tuman, si Efren. Nalipat ko sang name, Action Boy. Siguro daw nga daan, diba? May... Wala ka diyo, simulang ngalan mo, friend. Ruan Amuniez, kag Melvin Abdo. Sige. Standby na ha sa aton mga balita national. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang ninsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, #1 with 40.10% radio station share. #2, Bombo Radio, 38.70%. #3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod, #1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang ninsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat. Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:29. Sa detalye na sa aton mga balita national. Ginarekomendar sang Department of Health nga kakasunang pulis ang ipedalom sa COVID-19 swab test ang mga Filipino nga magasulod sa pungsod kung nakakumpleto na sila sang bakuna sa abroad. Abang inklaro ni Health Undersecretary kag spokesperson Maria Rosario Ferreira nga hindi pa ini mapatuman bangod pagatunan pa ini sa opisyal sang Interagency Task Force ilabi na kung paano maberipika kung matuod nga kumpleto ng isa ka biyahero sang iyang bakuna.
Sa piyak sa mga bag-o nga paghalog, ginapasiguro sang DOH nga palayon sila nga nangin may narungon sa pagkakas sa mga restrictions sa mga fully vaccinated nga mga individual. Ginpahayag ni Senate President Vicente Tito Soto III nga ginatunan ng 3 ka senaryo para sa State of the Nation Address sa konsona ni Presidente Rodrigo Duterte. Ginpahayag ni Soto sa karon nagahulat pa ang senador sa panugyan sang ila Presidential Security Group o PSG kundiin sa 3 ka ginapilian nga options ang pagasundon. Ang una nga option sundon kung ano ang ginhimo sa tunakaligad nga tuig apang ang mga pakadtuon ang mabakunado na batok sa COVID-19. Ikaduha magapabilin si Duterte sa Malacañang samtang mamalidha ang yara sa batasan kag virtual ang mangin sona. Samtang ikatatlo naman ang mga virtual sona sa diin yara sa Malacañang si Duterte kaupod Sanday Soto kag Speaker Lord Alan Velasco samtang ang mga mamalidha ang yara sa batasan sa Quezon City. Naibaluan ini na ang manging katapusan nga sona sang presidente sa diin pati gayonon ini sa Hulyo 26, 2020. Ginsostyo naman sa Department of Health ang Uniform Border Control para matap na ang makalalaton nga Delta variant sa COVID-19 nga una na diskubrihan sa India. Ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga ang mga pamahagi ang naging epektibo sa pagtumod sa 13 ka COVID-positive Filipino seafarers nga ginigo sa nasambit nga variant. Ang Delta variant ang nagpataas sa COVID-19 cases sa Australia kag United Kingdom. Naibaluan nga mga ginigo sini ang mas mataas ang rate nga mga ospital kag mas madugay ang confinement. Sa katapusan nga balita national, ginapahalong sa karon sa Department of Health kung DOH ang publiko sa paghangop sa mga artikulo nga nagagawa pagabot sa mga healthcare workers nga natapikan sa gihapon sa COVID-19 bisan bakunado na usar ang bulong nga himo sa Chinese drug manufacturer nga Sinovac bagay nga napamatudaan nga epektibo ini batok sa makamamatay nga balatian. Suro kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere apisar nga 350 ka mga medical workers sa Indonesia ang nagpositibo sa gihapon sa COVID-19 bisa ng bakunahan sa coronavirus o kung coronavirus vaccine, posible nga magamay lamang ini kung linibo ang mga health workers sa nasambit nga pungsod. Una na ang ginpahayag sa World Health Organization nga 51% ang effective ang corona vaccine para mapunggan ang symptomatic disease samtang sarang naman sini mapunggan ang 10% sa severe COVID-19 kag hospitalization sa matunan o kunatunan nga populasyon. Aksyon Radio Philippines Standard Time, last size 32. Ang sa aton mga ka-aksyon, boost your digestion. Inyong mga arato mga balita diri sa Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Nupod gyapon sa inyong news team. Aksyon Dorel Kabak. Pag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aton pamatian Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.